baso ha, out ha. Lan, tigay lang. Griting kamot, ana ah. Touch mo! Griting kamot para di makuha. Shoulders. Toes. Knees. Head. Baro. Lan, sa atras, sa atras! Lance! Ay, lagi dagan! Pagkita ka man, Paris. Oh, amo ko iya. Ili na! Ang imo ka pares! Wait, pares si Lance! Si Zayn! Wago sa kabaso! Ihatan ni Dasin! Ihatan ni Dasin. Ready! Basta mo, pwede kong head, kukunin sa baso, ha? Oh, lapin na, kanliksan nila. Maigo ka diha, maigo ka! Hoy, muban ka? Toes! This. Okay na! Zayn! Wala man na mapunit. Dapat mapunit man. Ako to. Zayn! Tolo! Sabay. Waiting siya. Kamusta? Success